Tikuferanji abale padziko pano nthawi isanakwane. Imfa zinazi abale inu zimadza chifukwa chosadziwa. Tiyeni tiphunzitsane tikuferanji. Matenda omwe abale ali kutita tingapewe bwanji. Kodi iwe, inetu ukumanimvetsa chisoni kwambiri. Ndicha. Iyayi, chifukwa tamveratu zoti ukuvutika lesa kuchita kuona kuti kodi vuto lako ndi chani? Nkhani zako sizikukhala bwino. Zona ndamvanso tu kale iwe, zona kusiya kumamwa mankhwala usapita kuchipatala, kunena kuti no basi no akakupemphera basi wachira. Zinthu zimenezo ndi za mtundu bwanji? Vuto lili ndi anthu ndi limenelo. Mumamuona anzanu kuti sizili bwino pamene zake zili bwino. Inetu ndi mbuye wanga zathu zili bwino. Oho. Eh. Iyayi, chifukwa tu mutakati zachi zili bwino samasowa. Iyayi, ndikukuwuzani, mutakati zachi zikuyenda bwino samasowa. Eh. Tiye ndikufunseni, ndi nzeru za mtundu wanji munthu kumakana kumwa mankhwala kuna kuti no, uje ndichira ndekha, pamene pali nzeru? Yesu ndi mchilisi, bambo, ndikuwuzeni. Eh. Mulungu ndi amene amatichilisa ife tonse, kaya wina afune kaya asafune. Ngati wadwala kapena pena pake sipakuyenda bwino, kagwade pansi upemphe kwa Mulungu wakumwamba, iyeyo achita chozizwa mmoyo mwako. Mavuto I think tili nawo, I think mavuto tili nawo. Nzeru zake zikakhala zimene zitu, ndipo ndikutha kuona kuti mwina ziko liso silingatukuke. Nzeru zake zikakhala zitizo zimene zizi zonena kuti zinthu zachitukuko, zinthu zofuna zikuthandizeni, mukuziwa kunena kuti no chabwino zanu zimene mwasiya zoti simuje kusiya muje masiya kumwa mankhwala. Eh. Mukuzochita chitike ndi chani? Ndiuze. Oho, matenda aja kamabwera sopano Eh. abwera nundu ukali wopsa, mapeto ache ndalama zochepa zimene zikanagwira ntchito pa thupi lanu zipeza kuti boma likuononga ndalama zachani zambiri. Mapeto ache izi zimachitikanso ndati munthu wasiya mwina kulankhula, anthu angokutenga mapitisa kuti kuchipatala nthawi imene munthu uli ndi mphamvu zako. Iyayi, a prophet andiuza kuti ndisiye kumwa mankhwala. Baba. A prophet akuti ndikuya ndikukuwuzani zimenezi. Iya, mmasewera ndi Mulungu, bambo, musamasewere ndi Inu. Zomwe ndipo aprofeti tu samanama. Chani? Aprofeti athu Eh. samanama. Oho. Amakhala kuti aoneseredwa ndi Mulungu wakumwamba. Kuti chani? Chomwe mvumbuluso lomwe amapereka. Loti chani? Ah, ah. Loti chani? Inu bambo, zoona. Chabwino, inu kusukulu mwasiya, ndamva mwasiyaso sukulu. Iyayi, ndi prophet yemweyemweyo kapena ndi nkhani zina? Ndifana ndiziwe. Dziko tilasala pang'ono ili. Chani? Kuli bwino tikangalike ndi ufumu wa Mulungu kusiyana ndi za dziko lapansi. Oh, kusiya sukulu. Maphunziro watu ndi za dziko pompano. Oh. Eh. Kodi inu Sukulu mukuine nayo, bambo, Eh. ndi apa dziko pompano. Chongofunika ngati panopo ndikutha kulemba ndi kuwerenga, monena kuti mavesi ndikhoza kulemba, Baibulo ndikhoza kuwerenga. Mawu ndiye nyale, mawu asogolera. Mukuziwa Eh. dziko lino lodi ndikovuta kuti litukuke nzeru zacho zikhala zitu zimenezi, chifukwa momwe kuti anthu akhale ma hard workers, anthu azilimbikira ntchito kwambiri, akumathamangira kwa prophet. Zimene mukupanga zetu ndizosokoneza. Ndiye ndikuuze tsopano. Eh. Kodi inu phindu la sukulu simaliziwa? Ndimaliza. Iya, ndikukufunsani phindu. Chabwino, kodi munthu aka even Bible limachita kuna Bible lomwero Eh. kuti anthu anga akuonongeka chifukwa chachani? Chakusaziwa. Tsopano inuyo mukutenga umbuli kumawika pamutu kumanena kuti zimene zizo kuntuma ndi prophet. Bambo, ndikuuzeni. Eh. Nzeru amapereka ndi Mulungu, machiliso amapereka ndi Mulungu, kaya ndi chuma amapereka ndi Mulungu. Tikagwada pansi ndi kupemphera kwa Mulungu mokhulupirika, tikamusata iyeyo ndi kuzomwe akunena mokhulupirika ndi kumumvera chilichonse, ndife anthu abwino. Ah, Ndife anthu olemera. Wodala amene akangalika ndi zina la Mulungu, chifukwa kwa Mulungu ulemerero ali nawo. Amene maprofeti okhaokha amene wakukuza zimene zimenezi. Yayi. Kodi inu mudana nawo maprofeti? Taona, ine chimene Maprofeti tu ndi atumiki a Mulungu. Mulungu amachita kwayika mu nthawi yake. Ine itadikirati Eh. ine chimene chimanimvetsa chisoni, mukuchiza njati bwanji anthu akugwiritsa ntchito mawu a Mulungu Eh. for personal gains? Oho. Eh, nkhani imene yavuta ndi imeneyo, kuti anthu akufuna kumagwiritsa ntchito zina la Mulungu Eh. kumapanga twist mawu Eh. chikuti watanipo apindulepo. Amene tummaona choncho ndi anthu amene mutu mwanu Satana waonongamo, Ah, ah. amene Satana wachosa chilungamo cha Mulungu. Ah, ah. Inu ndi amene mmaona choncho. Oho. Atsogoleri Kodi kuli apa. tiye tolani Bible Eh. vesi yomwe adati mphamvu yache anayikana, mmayiziwa imene vesi pecha? Eh. Mautu a Mulungu amafuna kuti atipangise ife kukhala anthu ozindikira zinthu. Eh. Mulungu amanena nkhani za ulesi? Mulungu amanena kuti oya uli nyumba momwe uzangoona ndalama zambiri zitabwera? Mulungu amanena kuti nzeru mutu mwabuko munthu uta kukhoza mayeso usanawerenge? Mulungu amanena zimenezo? Mulungu amatiuza ifeyo tizilimbikira. Eh. Mulungu amatiuza ife zinthu zabwino. Mukuziwa ndifukwa chachi tinena kuti masiku ano. Makamaka masiku ano amene simati ndati ndomali. Kodi tu tadikirani. Nthawi zambiri anthu mungotengeka. Iye muli pompo amanena kuti yamba wathanga ufumu wake, ndipo zina zonse zaperekedwa kwa iwe. Tsono maphunziro mukwanenawa ndizongoperekedwaso. Chachikulu ifeyo tigwade, tilimbikire pa Mulungu. Zina zonsezi Mulungu achita kuti tani kutipasa. Tsopano ndiye ndikuze, musakhaletu chipsinjo pa anthu ena, chifukwa zimene mukupanga inuzi mapeto achi mukusanduka chipsinjo kwa anthu ena. Kodi Malo monena kuti chabwino, maprofita amene mukunena inuwo, malo kuti auze anthu kunena kuti tiyeni tilimbikireni ntchito, akulire kuti abwerani muzangu muzaona chodabwisa chachi. Mulungu amachita zodabwisa. Kodi bambo, Oho. mukanena kuti ife tikhala zipsinjo pano, tinabwera pakhomo pano kunena kuti kudandaula china chilichonse? Oh, chabwino, iya, tsono musayankhule choncho. Inu mumabwera ku nyumba, ine kutenga chimanga kupasani, chifukwa vuto lachi pakuti dayo lima ngati ino muzipita muzikaliba, muli busy kumakakwera mphiri zimene zoti ndakumva ndikale nkhani zake. Manimvesesa, muli kusukulu pamuti mulembelembe bwinobwino za kusukulu, muwerenge bwinobwino, muti iyayi. Amulelemba. Chani? Amagwesa mvula ndi ndani? Eh? Amagwesa mvula ndi Mene ndani? mukupangira ino Iyayi. mukapangila ndi prophet ino amene mukupangiramo. Kodi ife tikapita kukakwera mapiri moso, prophet ndo amangotithandiza, kutithandiza uzimu, ali ngati spiritual father. Tamvera, tamverani. Ndiye ifeyo tikachira. Ine salimbane ya. Ine ndifuna ndikaona bro. Mwandimva? Ine ndikuphunzitseni nyimbo yakwara. Oh, mundiphunzitse. Chifukwa inu mukuoneka kuti uzimu wanu kuyena kuti uyambirenso, chifukwa nthawi zambiri timaonesa umbuli pa nkhani ya za Mulungu. Chifukwa chani? Anthu onena kuti muli kuti kalekale. Ndikuphunzitsani nyimbo. Ibana panana mali 10. Maizo nyimbo imayi. Eh, ndimaiziwa. Aha, ndiye muzimba soprano. Panalana mali 10 pobwera mkwati. Eya, panalana mali 10 pobwera mkwati. Alo, panalana mali 10, panalana mali 10, panalana mali 10 pobwera. Pobwera mkwati. Ndiye tipita pa chorus pano. Asanu aiwo Analiopusa. Alo, Asanu aiwo. Muli kulimena. Muli kulelana. Ine ndilila ochenjera aja. Bambo, ndikuuzeni. Ili muli anthu opusa. Ayi. Ii zanu zimene. Nzeru, luchiyambi cha nzeru ndikuopa Mulungu. Inu simaopa munthu. Ine ndimaopa Mulungu. Maopa munthu. Ah, koma Maopa inu munthu. Iya. Maprofit. Vuto. Even zina ka prophet. Sima prophet. Ayi, mukutizana za prophet ndi inuyo, simumaziwa inuyo. Eche, makuta, makuti. Kale, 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 kuli kumazi, osadandaula. Iwe, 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 undisiye, usandilowerere, wamva? Usandilowerere. Ndikuimba ya kuku, usandilowerere iyi. Chambo chapita masaso nguni wangeresi wale mwe dokota maganga tumonye chidokutivu. Dokota maganga tumonye chidokutivu. Kamoto. Iwe usandizolowere, ukundimva? Chambo chapita masaso nguni wangeresi wale mwe dokota maganga. Ine. Inu simungaimbe kwa nyimbo za Mulungu? Yayi. Mai, nyimbo za Mulungu ni maimba. Chilicho Sindikumva tu ine. chilicho yayi. Sindikumva. Ngatakutuma, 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 si inetu. Ngatakutuma, mwandiyamba misonkhano mwanu, mwandiyamba misonkhano mwanu. Wandimva? Manganyayo, manganyayo, manganya, matisheti yake, usandiyambe, ukumva? Ndani no amene? Akutuma? Nkhukuyo? Imakhala nkhuku, amakhala ali una bwana mzawo ni nkhuku. Lero mwadzukira kumanzere? Ah. Mali. Chambo chapita masaso nguni wangeresi walimwe lokota maganga tumonye chidokotiro. Kule sana. Ayi. Ndipo woman. Temba nyimbo zabwino. Ndi nkhuku tu imene. Imene ni nkhuku. Nayenso ikupanga zayo. Imene ni nkhuku. Ikupanga zake. Inu mukaona imene nkhuku. Tambala akulira mmene amalirira basi. Inu- Inu nyimbo yoyimbikayi. Nyimbo imathandiza kukula ni mwambo. Kuti mukaona munthu akudusa msewu musatenge mwala ndikumugenda. Ndimene Olo mayimba. inde olo pakali pano zoti mwamupeza munthu mukumuganizira kuti uyu ndi wachilendo kapena uyu ndi wakuba kapena uyu ndi wopopa magazi kumuganizira musatenge miyala ndikumamugenda kumupha. Kumpha munthu 1 ndikumulakwira Mulungu. Mawu amene 2 ndikulakwira dziko. Ndosamatenga miyala ndikumagenda kumpha munthu. Chonde ingomugwirani mpite naye ku polisi. Chambo chapita masasungu ni wangeresi valimwe lokota maganga tibonye iwe. Chambo chapita masasungu ndeti maviniratu. Iya. Teti mbene ya Mulungu. Izizi ayi. Kodi tu zakuthezo kuti zimathandiza so pamwambo. Chifukwa anthu amene anavinidwa anamva mwambo. Mauya kunenjeza bwanji. Amene anamva mwambo samapanga kusaweruzika. Baibulo limathandiza so ife kandi Kurani kuti tikhale koma kusandisokose wamva. Iyo matipangisa ife kuti tikhale yani? Tikhale anthu odziwa Mulungu okhala bwino nzache. Monga ngati inuyo munthu oti wavinidwa. Munthu umapita kusikiti kwa ukaswali siku la Ijumaa. Ndikufika kuja ndikukapemphera kapena usiku la Sabata kusunga malamulo a Yehova, malamulo 10 onse kupita la Sabata kukaka Bible Sabata sukulu kapena iyayi ku Sunday sukulu. Zonsezo ungatenge mwala kutenga mwala kuti uyu muganizira kupa magazi kutenga mwala ti ndi azimayi omwe akupanga zimene zozo zimene nzabwino bwino. Ine nkhani imene sinifuna kuyankhira nawo nkhani imeneyo. Ifana tipusa kale kuthezotu. Ine nkhani imene ayi. Atiyeni manjamo makoti. Ayi. Chambo chapita maza makoti ndiye kuti mwembe kuomba manja. Chambo chapita maza sungu ni wangere valimwe lokota maganga timonye chidogo ti. Ndemukatero makhambu kuta. Timakhala kuti kuthezoko. Tavala salu zathu tili mbu kuno ndikuja panswafa. Mwanimva? Akati tosikuyanka Amati oyo. Amati wo ndi amakhala kuti lilombe mkulu kufuna kukulangani. Ndipo womba rya. Agombe lero agombe waiya kuthezo kumeneko umakula ni mwambo. Simandiona ine nakula ni mwambo. Akulu onse ndimalemekeza. Wina wacha akakhuta kachani azitukana pasonkhano ndimamuyankha. Sinimayankha. Nimazoti kumucha kuno Mulungu aliko. Anzeru amazoa kuti uyu anzeru uyu opusa. Si basi. Usamanga chilichonse. Ine maona kuti ino anakulanganidi. Nona? Nona chani. Iwe. Anandilangiradi. Iwe. Inuyo. Iwe. Abalibenso. Amatiphunzitsa. Mkazi ukamkwatira mkazi. Ukamkwatira mkazi. Mazi ayi. Akhale osangalala moyo wache onse. Ndimati timbe ya Mulungu. Imbani ya Mulungu. Umwamba ndi kwa bwino. Mwamba ndi kwa bwino. Umwamba ndi kwa bwino. Mwamba ndi kwa bwino. Ziko la mtendere. La mtenderero. Ya. Sono ukwati kumakhala ujeni mayi muyaso. Kuchachi kwathu. Ndi amakatere. Usankhidwa. Abro. Nguruwe nanae. Iye. Mamache. Ndakunyadira kwambiri. Ndakunyadira kwambiri. Takhala nitu. Sikomo ndithu. Nguruwe nana mnaiyamba bwino tu. Imene chati mayimba mwenyadira. Nguruwe nanae. Iya, yapani nguruwe nanae. Tieni nguruwe nanae. Nguruwe nanae. Osavinidwa atitawe. Ndi awa timezi kwanyasa. Zimba za Mulungu. Chabwino. Ngasi ena makauti ndaluku mazaluku. Iya, palibe zozo. Chabwino. Timakamba pakuti kuti kuthezo. Iya, Iya. Aluku ndinda tatanthauza. Aluku ani amene sanavinidwe. Oyera kuzeri kwa usavinidwa. Ya. Ndiye bro. Inezi kundipweteka. Kunena kuti malayi muno tamba kachisimo kosakhala bwino. Aliyense ali ndi ntchito yake. Apolisi ntchito yawo ndikugwira amene aphwanya malamulo a ziko. Ndikukasiya kundende. Ku polisi. Kudusa ku court. Eya. So pano ife tikayamba kuti tikamuganizira munthu kuti uyu ndi wopopa magazi ndikumupha. Pamenepo apolisi achita ntchito chani? Ndipo tu nkhani imeneyo. Komanso kachisimo kunena kuti tikapsa mtima kuti tiyeni ndikukagumula polisi, ndikula mpolisi. Atateteze ndi ndani sopano? Tsopano manena kuti koma apolisi achatu ndi woopsa. Anaphunzira ntchito. Akamathawa sikuti amathawa gulutu ya. Iyayi. No, amathawa kusafuna kuononga life ya munthu. Because amakhala well trained, mmodzi atakutakata 50. Pompo pompo. Ali ni mfuti amene ajawo zimachedwa automatic rifle. Amalongamo zipolopolo mene mujako. Maniva? Olo muli ambiri kumene kuchako akangoima panopo. Kumalira kumana atiphaso. Nonse muphedwa. Koma iwo amanena kuti sindifuna kupha munthu. Ndiwopemphera. Ndiye amathawa. Inu poona muli akuthawa, thawa inuyo. Iyayi akuthawa kukuphani. Wakweka chifukwa kuti thawa sopano. Eya. Sikuti akuthawa inuyo. Koma thawa chani kodi? Kodi zimene mukambirana nazo. Eya. Kumene munaliko, simunakambirane? Kodi bro, akaza tu bwanji masiku ano. Munasinthatu kwa bazi. Ikandicheze ndi awo ndazi zambiri mabwera zo. Timacheza tu kumene kunanga sitabwera sopa kuti ticheze ndi. Eya. Mukanangopita nyumba mukamuli matika ndi chani kani matoba monga ndikutentha kuti tione kuti zikhala bwanji. Tamaonani zinthu zimene zikuyeneka kukhalira. Ine sindikanizani kucheza ndiwowa. Koma ineyonso ngati amunanga ndikuyeneka kukhala ndi nthawi yocheza nawo. Koma ndikangoti ndicheze nawo pano mwatulukira. Ndikangoti nditere mwatulukira, Kodi inu mmadana ndine? Iya sindikudana nanu. Izizi munali nonse awatu angobwera kumene. Simunali nonse kunsewu. Ine pali ngati pa m'bale wangatu. Pali ngati pa m'bale wanga. Inde sindikukanizani koma muzoona ni nthawi yake. Kodi bro, inetu basi. Ine awawa samandira kwira. Ndiye bro nyamukani. Iyayi. Koma wawe ndikuona ngati kapena no awa ndi akazanga bro. Iyayi. Itapita. Ndilibe so milandu. Iyayi bro. Chechemla. Kondo utafunika. Chechemla. Antupeta toonjeza. Chechemla. Kondo nditi utikalika. Chechemla. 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 Dzina ndine Emma Chinzukira, ndimagwira ntchito ku World Food Program as a nutritionist. Tinali ku Phalombe kuno kudzaona ntchito yomwe ADRA akugwira mogwirizana ndi WFP pokhudzana za madyedwe abwino komanso umoyo wabwino wa ana komanso dziko lonse la Chechemla. Kondo utafunika. Chechemla. Antupeta toonjeza. Chechemla. Kondo nditi utikalika. Chechemla. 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 Zina langa ndine Rose Bonongwe, ndine member wake ya group ya Chimphala Mphuno yakwana khungu. Ineyo care group kwa ine yandithandiza. Kundithandiza kwa kuti pabanja panga panali ndina ineyo kwa ineyo mwana wanga woyamba anali onyenchera ndipo sikelo yake simakwera ndipo ndimati ndikapita kuchipatala kuja mama sikelo yake mama moti ziyenda bwinobwino imapanga si ndiye amandifunsa chifukwa cha ndeni mauza kuti chimene chikachiziwa sindikachitani sindikachiziwa. Koma atatha miyezi 6 ntazuwa kaya mwisidwe kwa mwana komanso kajesedwe kwa mwana napezeka kuti mwana wanga uja sana mpase phala koma nditasatira zomwe zimene zinaphunzira ine napezeka kuti mwana uja akumakhala ndi wathanzi ndipo sikelo yake imachita kukwera ndipo anandifunsa bwanji mwana kukwera sikelo ndati koma zimene munandithandiza zanditani zandithandiza panopa zomwe munandifotokozera ndi anandivomera mpaka pano ndoti mwana andithanzi ndipo anandiphunzitsanso kuti mukafuna kuthira mchere musathire mchere wachani musathire mchere wina wochokera ku Mozambique omwe umabwera kuno koma muziguluje sisagula mchere okhala ndi iodine umene umatani umabwesa mwana amene nzeru ndipo mwana amene atayamba standard 1 ndiyoti anali ndi wanzeru komanso amapenya bwinobwino. Chechemla. Njeni ngalabwera pano. Sinimatha uchezesa. Iyayi inuyo kuchezesa kwa inu ndine ujasanga nichezese. Pali anthu ena mayanga amene samakhala ndi umunthu mmutu. Pakhomo pa munthu chingale Bible likunena kuti pewa kuyizaiza pakhomo pa m'bale wako pa mnansi wako pakuti uzamutopesa. Pewa kuyizaiza Pakhomo pa nansi wako lero wabwera, mawa wabwera, ujeni wabwera, uzimusiya azikhani mpata wopuma. Kandi paso chilumpaja musiya chonse zovala zonse akhale ngati nyani aziyendayenda nyumba mwache. Tizithamangisana nyumba. Kuthamangisana nyumba momwe tikufunira. Koma chonchi tingathamangisana. Tithamangisana bwanji? How can we chase each other? Satipezerera. Inu, how can we chase each other? Sono mayi manena kuti apolisi aja ali ndi zofowoka zawo monga anthu. Ife chonena kuti mwina zipangizo kapena zina zoti ntchito agwirire mwina zikuvuta malinga ndi mmene dziko lilili. Koma monga ife anthu tiyenda kuwathandiza apolisi kuti ntchito yawo ikhale yophweka. Tsopano ifeyo tikasogolera kumapha anthu, tikasogolera kumamenya anthu, tikugwira ntchito imene apolisi akanatithandiza ifeyo. Apolisi aja mukapasa munthu amakamuyang'ana bwinobwino. Vuto ngati munthu atamutulusa mwachinyengo, muli ndi ufulu wopita ku khoti kuwasumira apolisiwo kapena kuwasumira amene mukuganiza kuti wapanga za chinyengo. Koma kumpha munthu woti Mulungu anamulenga muchifanizo chake, ndiponso azimayi mukutengapo mbali, kutenga mwana kumenya munthu, ndimakhala ine pansi phe kuti azimayi mukupita kuti nanunso. We love you. Why should you be so violent? Amalawi zimene tikupita nazo kuti zikoli nkona ndimamuuza uyu kuti kuthezo kuja anaona kale. Nyimbo amatiuza ife ijayo yonena kuti iyi chambo chapita m'madzi asungu ni wangeresi. Amatiuza chonchotu. Simungafananizire ndi chinenero chakutchalichi. Iya, kuchalichi ndamati chakuchalichi ziliko, koma tikuthezo kuti tingati university yetu. Anzano aja andinena apa atika lukhu kaya. Iya, lukhu wachani, inu lukhu wachani. Inu nakuvinira ndine khadu nyumbamo. Somano nkhani ndi imene yoyo lero kwambiri chanipanga ine chanizunza ineyo. Moti winiko nali naye limodzi ndimakamba nayenso chimodzimodzi. Ine sindingayankhire. Kwa musayankhire. Ndikuopa. Mukuopa cha? Ngati opa pamagazi. Oho. Kodi tu imeneyo tu ndionena kuti mukamuganizira munthu mungomugwira pitinaye ku polisi, musamuphe munthu chifukwa umboni zoti wapa pamagazi ndi uyuyu angaziwe ndi apolisi kapena iyayi. Koma zongoganizira na mwangophanazi si bwino. Ambasikono iniyo simukudziwa. Sinziwa cha? Ndikuwuzani m'nyumbamo. Sinziwa cha? Simukudziwa. Oo. Ndikuwuzani m'nyumbamo pawiri. Inu mukunama tikalowa nyumba muja kuti mundiuze nkhani mmanami nanamza siku lija ndikuonera mpira uli mwasikono pali nkhani yoopsa kwambiri kuti ndikuwuzeni panopa ayi tiyeni kunyumba. Tafika kunyumba kuja ilani nkhani. Mesa ndi amene manati iyayi. Ayi. Iyayi. Inu mmanamize ndi tiyeni kunyumba ndikuwuze nkhani. Ine ayi. Iyayi. Koma akazanga tine chilungamo. Baibulo chinkhale Kurani chinkhale anati atate wathu akumwamba zilanu liyeresedwe. Kufuna kwanu kuze monga kumwamba chomwe cha pasi pano. Kufuna kwanu kuchitidwe. Musatitengere ife kukatiyesa. Koma kutitani kodi mutipulumutse kwa oyipayo eti ndipo tikhululuke machimo athu monga ife tikhululukira chani amanga wathu. Kuchisilamu sozikwa a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim. Nizo kazo a'udhu billahi kapena na'udhu billahi minash shaitani rajim ndikudana ni satana zonsezo. Somono ngati uli Isilamu satana udana naye, ngati uli Mkhristu udana naye satana. Sono kutenga bwanji mwala kupha munthu fedu kungomuganizira. Nthawi zino mapha munthu osalakwa. Ndakuwuzani kale. Kuti chani? Kuti niyo simukudziwa. Sindiziwa chani? Nde ndikuwuzani tikamakagona. Iya. Tikapita kogona kuja inu simanena. Ndiwuzeni panopo. Nkhani imene mumachulachula yapo pa magazi. Ine pakamapanga pasi ndifuna payankhule nawo. Bwanji. Ndikuopa. Chifukwa chani? Chifukwa chani? Anthu andi ufulu olankhulatu. Kuliwo pa magazi? Ifetu sitiziwa. Ya mkumva. Nkhani ndionena kuti aliyense m'Malawi muno nanakale nkhani yokuti kulibeko. Zimene zozo chifukwa choti anthu ena akususa kuti aliko, ena kulibe. Nkhani yonena kuti amene tikumuganizirayo tingomugwira apite ku polisi. Apolisi wonso asaopseze anthu. Athandize pa ntchito yawo. Tisiyatu nsimaya. Iyayi. Athandize pa ntchito yawo. This is our country. Tilikonze tilikonde. Anyway, izi zitakamba zatha zilekeni. Mulungu akhale Mulungu. Koma Malawi chonde tikondane. Chimene tikuona kuti kutivuta tipinacho ku polisi, inunso apolisi tithandizeni mmene mukadaulo wanu. Basi. Basi? Zikoma. Pambasikono. Basi. Inde ndamva. Tentikhale. Kukada basi fe bora kupemphera. Mulungu atiteteze. Mwandiona? Can you do this? Can you do this? You can't. Topanga timezo kutezo. Can you do this? Ndiye chani? Eh? Ndiye amati chani? Chonchi pa? Inutu musandiraule ine banja pano. Inu musakazipanga zimenezo nyumbangwa. Oh, iwe. Tsopano inu ndineneso china. Ndimati ndikupempheni mukakazanga iti? Mwanthamangisa nzanga uja apapa kuti azibwerera. Sinanthamangisa. Chabwino. Koma ineyo ndikumangika panopo. Amalume yanu. Amalume yanu akubwerabwera pano kwambiri. Eya ndimachokera ukuku mutenga nsima mumpasa. Nkhuku kani ntchafuyi ndi phiko. Nthawi zina zache uje nikhosi mumunikhe wadya wapita. Akuchoka ndati ndisazike mwatenga maoranji ndi maapu awiri mwamunikha wapita. Ndiye ine ndakhala pansi ndiye ndimaonkheza. Iya chifani ndi za economy yetu. Ndapesa tikaye. Ndaonkheza ine ndapeza kunena kuti pa mwezi wathawu adya nkhuku 7 itu. Kuphatikiza ziwalo kuziphatikiza adya nkhuku 7. Ndi ulemu mulendo nkhuku 7 pako pamodzi kudya nkhuku 7. Mwezi umodzi. Amalume anu. Maapozi adya maapozi kani 9. Maoranje iyayi mai. Nkhani zina muzona zonduzira banja, nkhani zina muzona zonduzira nyumba. Anthu onsewa amve konseko kuti ine amalume anga adya nkhuku 7 pano. Mwezi umodzi. Koma amadya nkhuku pakana 7 mwezi umodzi. Kuti akazanga. Mwezi mmagula nkhuku zingati. Kuti akazanga. Mmagula nkhuku zingati. Ine ndikalankhula zimene zikundipweteka ine ndiye basi ndalakwa. Tiyeni mukanduzire nyumba. Ndiye ikhale nkhani kuti ndikuuze ndikhale nkhani tisudu ndikandikuuze nkhani uliya ikhale. Tikufera njia bale batiko mpano ntawisana kwane. Ifa zinazi ya bale hinu zimata chifukwa chosatiwa. Tieni tipunzitane mtikufera njia. Marenda omwe ya bale alikutita tinga pewe banji. Zipinjo zomwe zi.